Ta juste cause. J'ai plus rien à te dire, plus besoin de juste ou d'injuste cause pour parler. Ne t'ai-je pas été utile? Rappelle-toi quand tes fleurs ne voulaient pas s'épanouir, quand tu avalais ton bain de travers. Sans moi, que serais-tu devenu? On ne peut pas se passer d'un autre. J'ai vécu solitaire sans parler à personne. Je n'ai vu que des ombres dans le silence. Une bien longue vie pourtant. Trop longue. J'erre parmi une foule de gens sans visage. Je ne perçois même pas leur présence. Je ne suis qu'une pierre du chemin, une pierre sur laquelle on se repose à l'instant. Une pierre que l'on quitte indifférent sans un regard en arrière. Lorsque tu rentres à la maison le soir, ta vieille mère, tu la vois bien? Elle, ce n'est pas une ombre, il me semble. Oui, elle crie, s'agite, geint, contre tous. Même contre moi qui ne dis rien. Comme des bienheureux, nous nous endormons, ivres. Parfois, elle essaie de me prendre la main. Alors je sens qu'à son tour, elle se dissout comme une ombre. Et je redeviens pierre, la pierre du chemin. Un jour, ta mère t'a pourtant donné naissance. Pourquoi parler de ça? Ne m'a-t-elle pas dit qu'elle m'a eu de quelqu'un qu'elle avait oublié? Peut-être pas connu. Que de paroles prononcées, Pauline, au cours de ces soirées interminables. Tu buvais, tu t'enivrais, je te guidais dans ta nuit qui t'enveloppait lentement de son manteau. L'obscurité noyait ta serre et tes fleurs. Et toi, tu parlais. Tu parlais. Au plus profond de nous-mêmes, il existe toujours une juste cause à qui l'on peut confier ses peines. Une juste cause qui comprend tout.
t'ai protégé du monde que tu ne voulais pas voir. Je l'ai connu plus que tu n'imagines. Je l'ai trop connu. Je l'ai refusé. Voilà tout. Un jour, j'ai rencontré une femme. La seule que j'ai connue. J'étais alors soldat, toujours ivre. Pour son m'a réformé. Avant de rentrer chez moi, j'ai voulu lui dire adieu. Une femme, je ne savais pas à quoi ça ressemblait. C'est pas plus maintenant. C'était pas une de ces filles qui se font payer. D'un ton indifférent, elle m'a dit « Ah, c'est toi !»
comme si elle parlait à son chat, à une bête. Ses paroles résonnaient à mes oreilles. Ah, c'est toi? C'est toi? Soudain, j'ai vu le chat. En ronronnant, il tournait autour de moi. Puis elle s'est aperçue de ma présence et se mit à parler. Trop tard. Elle n'existait plus pour moi. J'étais le chat. Je le regardais avec mes yeux de chat. Elle continue à parler, à parler. Que peut penser un chat? Je pris la fuite. Le chat me suivit. J'étais sa femelle. Je le comprenais. Je comprenais ses signes et ses miaulements d'amour. Tout à coup, on s'est perdu. À l'angle d'une rue, d'autres chats se joignirent à nous, et puis fuirent dans l'obscurité. Et je me retrouvais tout seul. Tout seul. Tout seul. Sais-tu vraiment ce qu'est la mélancolie? En tout cas, je sais que tu sombres dans la solitude. La résignation. La misanthropie. Tu n'as rien compris. La mélancolie, c'est avant tout un état d'âme, une certaine manière de voir les choses. Quand je descends du village à l'aube vers les jardins, les parcs, les serres, le soleil se lève derrière moi, au-dessus des montagnes. Je baisse les yeux pour ne pas voir sa lumière qui m'aveugle. D'autres diraient comme c'est beau le lever du soleil. Ses rayons resplendissent toujours plus intensément jusqu'à en devenir insupportables. Une belle journée est un gage d'espoir pour certains, pas pour moi. Pas pour moi. C'est ça ma mélancolie. Cette lumière me blesse, me traque. Pas après pas, je fixe obstinément le sol. Je ne vois pas le ciel. Et c'est aussi ça ma mélancolie.
Quand je remonte à la maison chaque soir, ivre, mon village est là, fenêtre éclairée, bien vivant. Je ressens sa présence comme une horrible peine qui me serre le cœur. Je voudrais que le chemin se perde dans une nuit noire, sans fin, et ne mène nulle part. Ça, c'est encore ma mélancolie. Ma mélancolie, c'est aussi la pluie, mon village dans la brume, la neige. Les montagnes noyées dans l'infini, une courte journée d'hiver, mon visage griffé par le vent glacé. Et enfin, la chaleur de ma serre, mes fleurs accueillantes, leur reflet dans la pénombre, mes seuls amis. Le vin qui vient réchauffer ma solitude. Et mon désir brûlant d'être seul, toujours seul. Voilà encore ma mélancolie. Tu as peut-être raison. La mélancolie provient de la solitude, de la résignation. Toute puissante, elle jongle avec mon être et envahit mon âme. Elle m'étouffe, me broie. La douleur est sans répit. Elle peut aller jusqu'à me tuer. Il y a longtemps, je n'attends plus rien de l'existence. N'as-tu jamais pensé que même pour toi, Dieu peut exister? Je t'ai toujours dit que je crois être né sans avoir été conçu. Ma mère elle-même le dit. J'ignore d'où je viens. Je partirai sans que personne s'en aperçoive. J'ai cultivé mes fleurs, j'ai bu, c'est tout, tout.
Mais qui c'est pour s'occuper de moi? Qui a eu besoin de moi? Qui m'a donné quoi que ce soit? Qui? Et toi, qu'as-tu donné aux autres? Rien. Pour eux, j'existe pas. Pas même pour Dieu qui m'a toujours ignoré. Je suis passé sur la terre dans un silence terrible et glacé. Je te le répète. En tant qu'homme, je ne suis jamais né. À présent, mon heure est venue. Mes fleurs, c'est Dieu. Mon vin, c'est Dieu. Ils m'ont appris à vivre, ils me tueront. Peut-être que Dieu, c'est moi. Moi qui ai décidé de rejoindre mes songes. Je suis seul à choisir entre mon vin et mes fleurs. Et cet acte suprême est un acte divin. Je te l'ai dit. Je ne suis sans doute pas un homme. À la tombée du jour, quand je fixe les montagnes dans la brume, il m'arrive de rêver. Je m'imagine alors être seul au milieu d'un troupeau de brebis. Vois-tu, j'aurais voulu naître il y a des millions d'années, être le pasteur d'un immense troupeau, seul au monde. J'aurais vécu la vie de mes bêtes, je me serais réjoui de leur naissance, j'aurais pleuré leur mort, je me serais nourri de leur seul lait, je me serais réchauffé de leur seule laine. Les autres hommes n'auraient jamais existé, j'aurais été l'une de ces bêtes, parlant le même langage, et crevant un jour, comme elles, comme une de mes fleurs. Comprends. Tu es à la fois le pasteur et le troupeau. Le Dieu de toi-même. C'est vrai. Tu n'as plus besoin de moi. Ni de toi, ni de personne. Regarde cette fleur qui vient de s'épanouir. Je l'arrose depuis 8 jours. C'est la dernière que j'aurais vue éclore. Tu as toujours vécu ainsi. Rien n'est changé. Pourquoi veux-tu en finir? Tu peux me croire. J'ai bu autant de vin que j'ai donné d'eau à mes fleurs. C'est trop. Je n'en peux plus. Je n'en peux vraiment plus. Ces fleurs me sont hostiles. Elles m'écrasent. J'étouffe. Elles se fanent, elles meurent. Elles ressemblent à pester un poids énorme. Elles me volent ce qui me reste d'air. À respirer pour vivre. Je n'ai que la ressource de boire pour survivre un instant. Et encore un instant. Et encore un instant.
la juste cause a filé les chevaux de ta vie terrestre. Tu ne t'es aperçu de rien. J'arrive, moi, la bonne raison pour couper le fil. Si tu le veux bien. Oui, mais d'abord, ma dernière fleur doit mourir. Avec la mort de cette fleur, une partie de moi-même disparaît. Et que te reste-t-il? Rien. Mon vin, j'en ai pas besoin non plus. Après ça, plus rien. Ils sont morts l'un et l'autre. Je voudrais me fondre en eux. Pas la mort, Paulino. Souviens-toi, un homme est né sans avoir été conçu, comme moi. Je peux mourir comme lui. Il s'appelait Jésus, je crois. Laissez-moi m'approcher de cette fleur qui exhale son dernier parfum. De ce vin que la terre achève de boire. Silence. Je ne veux entendre que le silence. Et qu'un grand calme règne sur la terre. Comme lui, je vais communier maintenant avec ce pétale et ce vin qui ont été ma chair et mon sang. Paulino, tu as mangé ta dernière fleur et bu la dernière goutte de ton vin. Tu peux dormir en paix. Tu as accompli ces actes dans la pureté originelle. La solitude a desserré son étreinte. La mélancolie s'est noyée dans l'air du soir. Les ombres que tu croisais à l'aube et au crépuscule ont regagné leur noire demeure. Elles ne reviendront jamais plus sur ta route. Tu es désormais le seul homme sur la terre, Paulino. Conduire tes brebis au pâturage, ton troupeau blanc. Une douce paix t'inonde. Calme et serein, tu es le seul homme qui reste sur cette terre. Animal parmi les animaux, chat parmi les chats.
Comme ce jour où tu as rencontré la première femme. Et brebis parmi les brebis, comme tu l'as rêvé si souvent. Le fil sera bientôt coupé. Avant de t'endormir dans ton dernier sommeil, retrouve tes yeux d'enfant. Vois d'un regard innocent cette nature déserte, vide de toute passion. Regarde cette douce lumière baignant tout l'univers. La lune descend. Avant qu'elle ne disparaisse, tu entendras le miaulement des chats, leur longue plainte. Ils t'appelleront, Paulino. Toi, leur ami. Quand les étoiles seront éteintes, quand le ciel à l'aube s'éclaircira, une douce lumière éblouissante montera à l'horizon. Les brebis bêleront, c'est leur appel, Paulino. Tu te joindras à elles. Laissez-moi voir. C'est mon premier regard. Pour la première fois, tout me semble merveilleux. Laissez-moi entendre ces appels venant de la nuit. Ils sont là, écoutez. Laissez-moi les entendre en paix. Tout est en règle. Parfaitement en règle. Je vais m'endormir dans un sommeil sans rêve. Maintenant, je les entends. Je suis tranquille. Tranquille.
définitivement tranquille.